Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makkedai Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu, sesungguhnya kita ini datangnya dari Allah. Dan insya Allah, semua kita yang hadir ini, Pak Ibu, akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Persoalan kapan, di mana, apa penyebabnya, itu adalah rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi naiyakia aga iya naolai alena almarhum tomatoatta Parodding. Melo manemmu yola, Pak Ibu. De'mi narusse makkada apa. De'mi narusse makkada niga melo yolo. Padi? Tapi iya ko weddingngi taroni di nallo yolo. Di? Ustaz, persoalan mati, Ustaz, adalah merupakan rahasia Allah. Bahkan nasinggungi Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajalun." Setiap manusia ada ajalnya, engka batasna. Jadi itu ajalannya, Pak Ibu, batas, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa iza jaa ajaluhum, iya ko nadapini ajala pura napattantue Puang Allah Ta'ala, iya ko nadapini batas pura najorrie Puang Allah Ta'ala, la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. De naweddingi pamaju makkutoparo, de nawedding. Makkoini alena, ya, almarhum itu matoatta e. Iya. Benneng itanai wija-wijanna, pasti de mopa namelo makkeda yaja na jolo, Pak. Iya. Benneng weddingi natanai malakal maut, makkeda malakal maut aja na jolo kasi male tomatoakku. Melo mopa kasi jampangi. Tapi fa iza jaa ajaluhum, ya ko nadapini ajalanna, la yastakhiruna sa'ah, de naweddingi pamaju makkutoparo, de naweddingi pamaju. Jadi semua kita yang hadir ini, Pak Ibu, engka maneng na batasta. Iya. Jadi tania tu to malasai mate, Pak Ibu, iya perlu jolo ipaham. Tania to malasai mate, benneng itu malasai mate, oi, mate maneng itu ke rumah sakit. Iya. Tania to to matoai mate. Benneng itu matoai mate, mittani matena pamahmu. Siapa yang umur tahu? Itu bukan di. Digaji tettu matoko lagi ya. Iya. Iya, tapi depa na manessa tu malolo, Pung Haji, depa. Iya mi ko to matoa manessani matena. Iya ko malolo de. Apa tidak mungkin depa na manessa makkada mate malolo ga mate matoa ga? Iya. Tapi iya ko to matoa de na nulle mancaji malolo, tette'i mate. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tania tau malasai mate, tania tau matoai mate. Iya tau matewe, iya nadapi ajala pura napattantuangngi Puang Allah Ta'ala. Itulah sehingga kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang kata usah dinamu. Iya. Aja, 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 aja. Kan itu. Aja, aja. Iya, biasa taccidampa mameccat sih, apa kau kadangnya. Iya, tas 10 menit. Iya. Iya. Aja, aja, apa mau dia mereka. Iya. Iya, dalle no yang cocok lah dari itu rasanya. Iya, tapi naganggu ki. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-mautu babun," iyaro amateangnge siddi pintu, siddi babang. "Wa kullu nas dakhiluhu," dan setiap manusia akan masuk pada pintu itu, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada yang dikecualikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita semua yang hadir ini akan meninggal dunia. Jadi, iyaro ko meloki mabbicara mate, Bapak Ibu, iya, aja kapang taputar ri pamamu kipas e. Kita tempat tak bawa nih. Iya, Pak. Iya, asa bawa nih, Pak. Make kenamu ite. Iya, pokoknya mau, iya. Itu ketemu lo kepung. Ayo. Jadi, tapi Pak Ibu, iya, ko to melo mabbicara amateang, ai, profesor mana nih? Tapala manenni masalah mateangnge. Bahkan caramana ustaz e pura manenni tapala mateni. Nawenni-wenni ki je maringkalinga tasiapa je. Bahkan ayatna amateangnge tapala mateni, kullu nafsin za'iqatul. Tapala mate tu, Pak. Ini mitu na biasa-biasa engka urani yo bioko benena. Yo, Pak, tello matasi na saken roje engka na yoko bolana ne. Laroddingi matasi wani ada sai iko nallo. Ya lemo aja tutul na pakoli-koli ustaz itu. Nonako. Iya ko tania suruga neraka, lemmi itu napau tu. Makkeda bainena we tollona je nasengai, assallang mokka ko ustaz e. Akkeda bainena sipuji ko ga. Ustaz Besti jere. Ayo sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Idza katirat dzunubukum fastaghfirullah. Iya ko engka maddibola ko ri watakkaleta, iya Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, maka segeralah beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi Pak, ternyata iya na tudang-tudatta iya wennimi tudang-tudang kaminang napunnai Puang Allah Ta'ala. Ayo. Ayo. Oh, mati. Ayo, Bu. Oh, Besti. Iya na tudang-tudatta iya wennimi, Bunda. Iya na tudang-tudatta iya wennimi, Pak e. Tudang-tudang napunnai Puang Allah Ta'ala. Saking napuriona Puang Allah Ta'ala tudang-tudatta iya wennimi, nobbi malaikana Puang Allah Ta'ala, malaika. Engka tu atakku ko ladeae. Sipulu-pulung itu maringkalinga naseha agama. Noko sabini malaika, sami'na wa ata'na ya Rabb, parenta dilaksanakan. Malaikat menyaksikan duduk-duduk kita malam ini, Pak Ibu. Amin ya Rabbal. Amin. Tidak hanya menyaksikan, Pak Ibu, de' nasaddi bawaki malaikat, tapi millau doangi malaikat. Apa doa malaikat? Ya Allah ya Rabb, sininna atatta iyaro engkai ko yawa bolana almarhum Laroddi, Puang. Jaji ero saliweng bolana Laroddi. Ya, de' nalai. Makkedai padoanganna malaika, ya Allah, sininna atatta iyaro engkai maringkalinga naseha agama, jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Rabb, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Amin, ya Rabbal. Masya Allah. Iya napae. Iya na alebbirenna tudang-tudangi maringkalinga naseha agama. Tania muna ji tiapa ji tu ise'na caramana, tapala mate ni, Pak. Iya. Ternyata yang istimewa adalah kita hadir datang duduk di tempat ini. Naillau doangakki malaikat. De'pa tasalai onrong tudangetta e, pura yaddampengi ni sininna dosa-dosata ko Puang Allah Ta'ala. Inilah yang istimewa. Bahkan apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Abe, iyanae wenniewe semua yang ada di sekeliling kita akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Apa mulai tasalai bolata, Pak, menuju ke tempat ini, kessi'e, batu-batue, daung-daungnge, itu semua akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. De' nasalaiki, Pak Ibu, sebelum kita dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Ini, Pak. Iyanatu tabe, Pak e. Iya ko tamaki masigi e, massempajang, aja kita mangongko onrong. Iya. Itu kapang gaga kola dia di. Ai. Magai? Itu gaga? Ai. Mager tu mangongko onrong, Ustaz. Setiap yang kita tempati berbuat baik, Pak, sininna yang tu purai taonroi sujud, itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah sehingga kita disunahkan berpindah-pindah tempat, Pak. Ya, ko tu massempajang sunnah, lettesi kita cedde'mo. Kenapa? Yang kita tempati bersujud di dunia, itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu naisunnahkaki lette-lette, Pak. Itu hikmahnya. De' tu to lette-lette bawang. Tapi aja tosi, Pak, tamaki masigi e, loki onrona makkunrai massempajang, salah tosi. Oh, kok gitu lette-lette. Iya, ko to mangongko onroang. Ha. Ya, ya. De' namaega sabbitta ho kursu ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Iya, na iya watanna ji tu tau mangongko onrong, Pak. Nataro memang ni sajadana ko. Iya. Na iya watanna terlambai, micai apa ko ipalette sajadana iya deh. Iya, biasa to engka masigi okko, Pak. Iya. Biasa ku budak jamaah ku pangka to melo mangongko onrong maka, makkibobana ki masigi ku ewana bolata. Iya, supaya de' gangguki. Padahal alebbirenna luar biasa, Pak. Setiap tempat yang kita tempati berbuat baik, itu akan menjadi saksi nantinya. Iya, tudang-tudatta iwenni, Pak, akan menjadi saksi nantinya. Bahkan apa kata Rasulullah? Appalanna tudang-tudanna ummakku iya tu, iya ko engka moi maringkalinga nasihat agama, padai appalanna iya ko massempajang sunna 1000 rakaatna. Masya Allah. Coba. Coba. Nanti lu mana kita itu apa? Oh, iya, iya, iya. Iya. Pura lagi kemarin massempajang sunna 1000 rakaatna, Pak? Arua lagi rakaatna siabbu ki paccappui. Kita alhamdulillah tudang-tudang mi bawang. Pada appalanna ko to massempajang sunna 1000 rakaat. Iya. Ayo. 1000 rakaat. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku kan. Inilah yang istimewa. Ya. Makanya kematian tidak menjadi masalah, Pak Ibu. Yang menjadi masalah, purani ga ipassadia alewe menuju kematian itu, nasaba tabe. Sebelum dunia ini kiamat, ya ko engkani ko yawana caliro'na kiburu'e, tabe. Di sinilah terminal pertama. Iya. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa in kanat salihah," iya ko tau makanja ma. Ri wettunna purani idio ipawalungi, lalu kemudian pura sampajangi. Iya ko tau makanja mate, insya Allah. Pada-pada alena almarhum tomatoatta La Roding. Ri wettunna purani sampajangi, ibulleni lao kiburue. Nagorai manenni ro tau bulle, "Eh, bure. Eh, na. Eh, puceng. Puceng." Kasema sapuceng. Iya, sapuseng. Weh, puceng. Pasigaki nana, qaddimuni. Qaddimuni. Orang yang baik, Pak. Naillauwi koro tau bulle ilo kubur. Weh, pasigaki nana, pasigaki. Kenapa? Sudah diperlihatkan kenikmatan kuburnya oleh Allah. Iya, ko tau makan. Aduh. Ko tau makan. Tapi iya ko tau koro-koroang mate. Pasti masa tau koro-koroang. Tapi tangkalinga udah. Pabbiccekang. Tau koro-koroang itu pabbiccekang. Itu apa pabbiccekang kalau dia? Hah? Itu, itu. Jadi tahu dari mapparingarrakai, inilah tujuannya takziah. Iya tu takziah, tania untuk to matewe aja kita salah paham. Iya tu takziah, tania untuk to matewe, untuk idi tau tuoe, para sarekkuammengngi engka ki siparingarra. Terus untuk to matewe akan semua pahala yang kita dapatkan malam ini, semua perbuatan baik yang kita lakukan malam ini, tetap patoi appalanna lokko ri almarhum La Roding. Diniatkan atau tidak, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan. Besti. Wa in kanat ghairu salihah, makkeda Nabitta, iya ko tau koro-koroang mate, tuli nagerra-gerra lakkainna mate, wah. Ada ita ko mega korban ya, ko ya. Tae muna, tae muna, de nawedding maloppo saddanna makkunrai ko saddanna. Ayo. Wedding mo maloppo ku bantai. Layar sentuh. Tapi iya ko de naloppo muna tabe. De nawedding maloppo saddanna makkunrai ko saddanna lakkainna. De nawedding nagerra-gerra lakkainna. Dosa besar, bundaku. Dosa. Iya, tajettoni. Iya, ko mupahanni, tapahanni aleta, bunda, meti karena jinna naki dosa. Murung tutu tu apa? Oh, nakkaraki we, astagfirullah. De nakumelo gerra-gerra lakkai. Tabe, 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 mau parengarang. Jadi, de nawedding gerra-gerra lakkai, de nawedding. Ustaz, aga toje na di sisi jaga na jama-jama tasi matinro-tinro. Namu melo matinro siula, bunda. Berarti paringerangi ki. Tahu itu. Akkarai bapak-bapak, ayo, makanja to, ya, ustaz, yuk, mata sih, ya. Nah, baik. Tai bunda, tai bunda di mapparingerang, bunda. Namu pekogi jama-jamanna makkunrai, angkat, urane, engka ga jamanna, degaga jamanna aja tu. De nawedding gara-gara lekke bunda dosa loppo. Itulah yang mengakibatkan kita terjerumus masuk ke dalam jurang api nerakanya Allah. Iya, tabe. Surugana makkunrai tabe. Ayo. Suruga tangke. Iya ko de narido. Kalau dia tidak ikhlas, merasa sakit hati selama ki sibawa, neraka Allah itu. Ayo. Makanya bahagiakan suami kita, Bunda Yusti. Bahagiakan. Bagaimana caranya membahagiakannya, Ustaz? Tapi, uburaki, Bunda. Rahasiana uranewe engka okko matanna. Bahagiakan matanya. Kebahagiaanna uranewe engka ko pakkitanna. Makanya yang diperbuat oleh istri, aggayaki. Oh, tambe. Baik. Bahagiakan suami ta, Bunda. Kenapa? Barang siapa seorang istri yang membahagiakan hati suaminya, nanti di yaumil qiyamah dibukakan pintu surga oleh Allah. Bebas memilih pintu surga mana saja. Apa? Apa? Kita yang menjadi. Iya tu appalang loppona makkunraie tania ko sempajanna pakkolingki. Appalang loppona makkunraie tania ko sempajatta monro, Bunda, tania. Tania ko puasata monro, tania, tania ko hajjita monro, tania ko sedekata monro, tania. Appalang loppona makkunraie. Engka okko bapak-bapak. Appalang loppota, Bunda. Tangkalinga moi je jo. Tangkalinga moi je. Ai. Pasti wakkada ibu-ibu, "Pai niga je mo biasa tas e." Oke. Mamu. Kenro je monro sasappa lalu pona makkunrai engke ko urane, engke ko lakkainna taibu, na tangkalinga di. Ayo. Satu, barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, napassadiangi anrena lakkainna, natongko-tongkokangi anrena lakkainna. Biasa mau kita tongko apa? Tongko-tongko ngomong, Pak. Pada itu aku tahu minta mana dia kau ini. Natongko-tongkokangi anrena lakkainna, engka lakkaitta Bunda Besti pole kantoroe, engka pole okkonro jamanna, engka pole mabbambung. Namuji dega jama-jamanna, passadiangi anre. Engkai bapak e nanre tu nanre pura tapassadiangi. Apa kata Rasulullah? Pahalanya istri di sisi Allah pada appalanna kalau dia melaksanakan haji dan umrah. Apa? Ih. Halo. Pole maneng ni ga Makkah? Ini, ini, ini. Ku paringarangi ki Bunda Besti. Iya, ko depa tolle lo Makkah, cukup siapkan makannya Bapak. Tongko-tongkokangi. De apa je makkunrai makkukkuewi. Oh, korban to. Cocok, cocok tasang itu. Ya, apa je makkunrai makkukkue, masya Allah, engkani kasi lakkainna, pole galung, engkani pole kantor, engkani pole onro jamanna. Ama! Makkeda meni, "Aga je? Aga je mabbali bola, ko bolana maddemmu." Makkeda ni kasi. Weh, Ele mopi tu nanrewe okko tu ilaleng rice cooker tu, ele mopi na manasu. Engka tu tallo ko tu ilaleng lemari tu, engka tu lemari pura upenrekang 20 tahun yang lalu, lemari bonyo, engka tu ilaleng okko tu anu itu, tallo itu, janne alelemu ae kere. Ya ko pura ko manre bisai pennemu ah. Oh, masya Allah. Engka to makkunrai makkoro, de. De, jujur bawang, jujur bawang. Iya, de, nakko maneng. Tapi pada iya ko engka makkunrai ko lade makko ewe millau tulung apa aja tasalai, aja tasalai. Aja tasalai. Aja tasalai. Tatambai bawang. Ayo. Eganna appalanna makkunrai. Makanya perempuan itu mudah masuk surga. De nampa di urane mi pau mawata kita masuk surga. Susah masuk surga laki-laki, Pak, susah. De nampa makkunrai. Ya apa makkunrai? Assempajang bawang naki, Bunda. Ayo, Bu. Cukup massempajang bawang naki, Bunda, besi massempajang lima waktu, kina muda itu massempajang sunnah. Yang kedua, cukup mappuasa naki uleng Ramalang, namuda itu mappuasa sunnah. Yang ketiga, taat kepada suami. Magampang atau mawata ga? Magampang. Magampang, pau tuli menggerak-gerak. Iya, iya, magampang. Itu, itu, itu. Mau tahu. Tidak bertanggung jawab terhadap dosa yang pernah diperbuat oleh suaminya di dunia. De. Tapi idi uranewe, Pak. Massempajang ki, Pak, de na massempajang ibue. Ipalu-palui ki, Pak. Massempajang ki, Pak, massempajang ibue, de na massempajang wijae. Ibalender ki, Pak. Bertanggung jawab. Makanya tabe iya tu idi makkunrai, kenapa dituntut untuk taat, untuk hormat, untuk muliakan suami? Nasaba natanggungi nasaba lakkainnu. Itu ya. Makanya makanya Puang Allah Ta'ala cukup muliakan suami. Nasaba magi dosata, Bunda Betty, natanggung. Namu de gaga najama. Aja tagara-garai. Itu na makkunrai makkokkoe terlambat cedde mi kasi lakkainna lisu, masya Allah. Nakunci mana pallai, nakunci pintu, nobbi anak-anak tinro. Kani kasi lakkainna. Oma, makkeda anakna, "Eh, Bapak, Bapak, ada nih Bapak." Bilangi mama, "Ai, jangan buka-bukai." Polisi kiro salah itu. "Sayang," makkeda anakna, "Eh, mama, mama, bilangi bapak sayang." "Jangan bukai." Nah, pitatoi kak dono ko anakna. "Oh, bukai!" Boh, makkedai, "Nah, buka coba pintu, eh. Marah nih bapak." Loi nabukaka pintu lakkainna, masya Allah. Buka pintu. Ih, boleh kendali kau. Wih, masya Allah. Boleh kau kapang kerja salah, boleh kau kapang siruntu-runtu mana candi-candimu mau. Itar pokoknya makaka yo aku tak contrek di rumah ini mau balas-balas, boleh kau kapang kerja salah, boleh kau kapang siruntu candi. Wow. Iya tu naji makkunrai ko takkala manennai, Pak, tapi sadia bana ki maringkalinga ceramah, Pak. Iko takkala manennai makkunrai, Pak, ai, aja tai, wai. Jama-jamanna makkunrai pi manenna. Iya ko engka makkunrai, Pak, de napannennaka, Pak, tapi manenna salaimi. Iya ko engka makkunrai de namanenna, Pak, ko bolata, de na normal. Manenna anjae. Mattonganna manenna de mabbangi tauwe. Eh, Pak, lo massempajang aja sih, mati lo massempajang. Ah, begitu. Wah, iya manenna kanja tadi. Tapi nappa kasi lisu. Pada beda ko. Ih. Tarlattu tama kamare makkeda lakkainna, "Eh, mateni lampu itu, mopi radio, eh. Manenna mopi." Ih, tapi tania to makkunrai ko ladia. Ih, ya pokok ladia wita we waja-waja penghuni surga mana ki wita, Bunda. Bercahaya mana ji wita teppata Bunda Besti. Gara-gara cahaya lampu. Ini yang pertama, tapi barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, wae rinung, Bunda. Iya ko de gaga kopi, teh. Iya ko de gaga teh, susu. Susu persiapan atau apa ya, susu? Susu. Iya ko de gaga susu, cukup wae pute na, Bunda. Passadiangngi ko yase'na mejangnge toko-toko. Iya ko engka lakkaitta pole majjama, engkani maddibola nainung itu wae tapassadiangngi, apa kata Rasulullah? Appalanna seorang istri, padai appalanna iya ko mappuasa sunnah 1 tahun lamanya. Apa? Inilah yang menjadikan istri mudah masuk ke dalam surganya. Nah, nah. Tuh. Bisa pada mau tambah saja yang lain. Kita sidu-sidu ni kasi lakkainna mara. Engka jolo ko minung ko tolong. Ustaz, tania je sikaca ko passadiang ya lakkaikku, Ustaz. Siaga pale rasa? Sigalung. Bah, ini makkunrai kuttui. Tassidu-sidu ni kasi lakkainna. Alena mopa na surat tetto. Ketuai he, micawe he. Astagfirullah. Hei. Pada samane ngaleta jolo, de to makkoro. Alhamdulillah. Tawe, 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 mapparingerrang mabbuta. Jadi makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa in kanat ghairu salihah," iya ko tau maja sipa mate, tau maega bombe'na mate, wah. Tuh. Digangka bombe'na apa? Alhamdulillah. Iya. Degaga sito mengaku. Tayo muna, tayo muna di. Makkedai Nabitta, "La yadkhulul jannah," tidak akan masuk surga, kata Rasulullah. "Qati'ur rahim," orang yang memutuskan tali silaturahim. Si bombe. Wa in kanat ghairu salih, iya ko tau maja sipa mate, maega bombe'na mate, wettunna purani idio ipawalungi, lalu kemudian pura sempajangi, nobbini pabbulle. Oh ya mure, ya na. Ya wailaha, aina tazhabu biha. Wena, palisuka na, palisuka lo bolaku na, palisuka, palisuka. Takut. Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Magi? Yappitanni paccallanna Puang Allah Ta'ala. Ibu. Ko tau maja sipa. Maja mabbali bola. Bombe-bombe. Ibu. Waspada ki. Apa sih? Jadi tabe pun tadi, okko mopi lino, depa tu yawana caliru'na kiburu'e, nappitanni Puang Allah Ta'ala nikmatna, iyarega nappitanni Puang Allah Ta'ala passessa. Itulah sehingga kata kuburan, makkedai kiburu'e setiap hari ada nasihat kuburan terhadap kita, Pak. Tuli nalengngi nasihat kiburu'e setiap hari. Apa kata kubur? Ana baitul wahdah, he, jamaahna Masjid Nurul Hikmah Ladea, kata kuburan. Sebelum engkau meninggal dunia, ana baitul wahdah, sebelum engkau turun di tempat ini, engkau akan sendiri, kata kuburan. Nanti kalau engkau turun di tempat ini, kata kuburan, alelemu mitu. Iya. Faja'alnaka munisan, makkedai kiburu'e, passadia memenni sahabatmu, passadia memenni sibawammu, passadia memenni partnermu, passadia memenni bestimmu untuk sibawakko matu okko caliro'na kiburu. Sebab engkau akan sendiri, kata kubur. Makkedai kiburu'e, "Iksiru bi qiraatil Quran." Teman kita nanti, insya Allah, ayat-ayat yang kita baca di dunia. Coba. Coba. Baca Quran. Tapi, Pak, tapi, Pak, jangan sampai laba sia soe, Pak, de nengka nacellengi Quran, Pak. Iya. Jangankan satu hari, terkadang satu minggu de' nengka nahirita korangnge padi. Oh. Terkadang satu minggu de' nengka nairita, bakal pikkugi ro tappana korang. Jangankan satu minggu, satu bulan, Pak, Ibu, di, Ibu, di. Ayo. Terkadang satu bulan de' nengka nacelle-celleng ko aja natabaca tacellengi mu ya jolo. De' makkada ma tane tadi. Masih gatuki dia tersinggung. Jangankan satu bulan, Bunda Besti, Pak. Satu tahun terkadang kita tidak pernah lihat Al-Quran, Pak. Padahal ayat yang kita baca di dunia itu akan menjadi teman nanti di alam kubur. Faja'alnaka munisan, makkedai kiburue, passadia memang sibawammu, sahabatmu yang akan menemanimu, yakni ayat-ayat yang kita baca. Makanya tabe, Pak, iya ko de' tolle patemmai korangnge siesso, siddi tona geso. Masih siddi geso. Siddi jus. Iya ko de' tolle patemmai siddi jus, silampa tona, Pak, Ibu. Iya ko de' tolle baca silampa, sitanga halaman tona. Iya ko de' tolle baca sitanga halaman, sitanga galung na. Iya ko de' tolle baca sibarisi na. Apa? Sibarisi. Iya ko de' tolle mopa baca sibarisi, siddi na ayat lakuttu. Iya tona je tu korang, Ustaz, kenapa ki melo mania baca korang si mangale-ngaleta je, Ustaz, badi? Itu. Ternyata godaannya setan, Pak. De' namelo naita atanna Puang Allah Ta'ala, iya ko melo i makkasiya lo Puang Allah Ta'ala. Itulah syaitan. Tugasnya syaitan memang, Pak, untuk mengganggu orang yang beribadah kepada Allah. Memang tekadna tu setannya untuk menjauhkan kita dari Allah. Makanya setiap meloki mangaji, ai, matupi. Akhirnya dia tu jaji bae. Jadi ko de' tolle bacai sibarisi, siddi tona. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Sadaqah. Tinrasaki. Kacakarudu lekki gitu. Itulah caranya setan mengganggu kita. Carana setan, Pak. Apalagi ko to massempajang, Pak. Oh, koni tu, Pak. Puncaknya setan mengganggu manusia, Pak, pada saat dalam keadaan, oh, koni tu, Pak. Baru-baru mau kita kata, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Biasa ki makkoro, Pak. Padahal baru-baru ki moto, Pak. Ternyata itu puncaknya setan mengganggu kita dalam keadaan sholat. Sakka rupa di ipigau, Pak. Allah. Sakka rupa. Memang setan mengganggu kita orang yang sedang sholat ini, Pak. Dia tiup mata orang yang sedang sholat. Naburrungi atanna Puang Allah Ta'ala, iko engkani massempajang. Supaya magi? Cakkarudduki ko to massempajang. Yang kedua, syaitan meniupkan angin ke dalam perut kita. Napattamakeng angin ko watangnge, Pak. Iyanatu biasa ko massempajang. Allahu Akbar. Biasa terbiasa? Pura mana ki, Pak? Ternyata itu cara setan mengganggu kita. Iya, ko tau pute tona, Pak. Macella ni tappana tu. Makanya ko tamaki masigi, Pak, Ibu, nammita ki to macella tappana, aja taganggu. Aja taganggu. Karena dia sementara berjuang antara hidup dan mati. Itulah caranya setan. Jadi, tacelle-cellengi mui korangnge, Pak, lalenna siesso. Iya. Ustaz, natuli baca mokki je korang, kata pura makkutana, Ustaz, natuli baca mokki je. Iya, ko to massempajang ka baca naki korang, makkeda to panrita tai. Tani baca-bacana sempajang itu. Pasti. Pasti. Baca-bacana sempajang itu. Memang tongangi baca Quran, tongangi Al-Fatihah, tapi makkeda tu panritae, baca Qurangnge, nakuttu. Maksudna Quran, iya tu Qurangnge, Pak. Maksud apa-apa. Iya tu ibaca, Pak, itimpa. Ya, ya. Ustaz, tu lima baca mokka aja ya, Pak, tapi okkomi HP. Makkeda tu panritae, barakka'na mabelai. De' napada itu appalanna ya kokkoki HP we, Bunda, sibawa iya tu Quran. Wa nunazzilu Quran ma huwa syifa. Allah menurunkan Al-Quran. Tania Allah menurunkan HP Android. Ayat-ayatnya Allah ada dalam HP Android. Iya, perlu dipahami. Jadi, tabe, Pak. 10 menit-menit. Ada tette asera. Tette asera to paja napa di? Tette asera. Tadi paja na tette asera. 10 menit. Iya, di. Insyaallah tette asera to paja. Jadi, makkeda kuburu'e ana Baitul Wahda, ini adalah tempat kesendirian, ketakabburan. Sebelum engkau turun di sini, faja'alna kamu, saya siapkan teman ini yang pertama. Yang kedua, makkeda kuburu'e ana Baitul Zulma, ini adalah tempat yang gelap, kata kuburan. Matu. Jamaahna la dea, iya kono na kokko kuburu'e, we, mapetta tu, mapetta, petta kapo de gaga cahaya. Fanawwiruni, makkedai kuburu'e, passadia memang di lampummu sebelum engkau turun di kuburan. Apa kuburan yang dimaksud? Aqimis shalah, mendirikan sholat. Ibu, iya tu sempajatta, Bunda, itulah yang akan menjadi lampu nanti di alam kubur. Amin ya rabbal. Makanya tabe pahe, weh, aja kita cerebeangi sempajang, aja kita cerebeangi sempajang. Iya. Assempajangki, Pak, assempajangki, Bunda. Tapi jangan sampai kita masuk dalam golongan yang Allah sampaikan dalam Al-Quran. Apa kata Allah? "Fawailul lil musallin." Makkeda Puang Allah Ta'ala, celakalah mereka orang yang sholat. Wah. Oba. Oba. Makkeda Puang Allah Ta'ala, macilaka tau massempajang. Nangkalinga tau de' na massempajang, mappaliwui tangi. Massempajang, macilaka, matapi liu, pacilakamu, pa itu massempajang. Di, adi? Iya, liu pacilakamu, pada massempajang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fawailul lil musallin," celakalah mereka orang yang sholat. Siapa? "Alladzina hum an salatihim." Tapala maneng ayat ni. Makkeda Puang Allah Ta'ala, yang celaka dalam sholatnya itu, kata Allah, mereka yang lalai dalam sholatnya. Siapa yang lalai? Apa yang dimaksud lalai? Elo-elona pa namassempajang. Ayo. Ayo, mapparengngerang si kaya Bunda. Elo-elona pa namassempajang. Nah, iya tu. Aduh, pasti. Wih, lo botting na. Ai, de' paji bajang. Iya je tu loro la tu tette tellu tu. Mubarsi sapi botting yo. Hai. Iya na yaseng elo-elona pa. Itu, itu. Elo-elona pa namassempajang. Iya. Fawailul lil musallin. Celakalah mereka orang yang sholat. Sholat itu sudah ditentukan waktunya oleh Allah. As-salatu ala, sholatlah tepat pada waktunya, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja kita cerebeang. Waktunna sempajang. Iya. Iya, ko engkani parobina Puang Allah Ta'ala, engka tu parobina Puang Allah Ta'ala pattellu, okko lino. Panggilan, yang kedua panggilan, yang ketiga panggilan kematian. Iya, ko engkani parobina Puang Allah Ta'ala melalui muazzin. Jadi wakkele'na tu Puang Allah Ta'ala pabbangngi okko lino. Wakkele'na tu Puang Allah Ta'ala. Yang dari pabbanna masih Nurul Hikmah. Pabbanna. Ini, ini. Tapi, Pak, iya tu pabbangngi okko lino yang biasa azan di dunia, Pak. Nanti di padang mahsyar setelah dunia ini kiamat akan dimuliakan oleh Allah. Beda dengan kita-kita yang tidak pernah azan di masjid, Pak. Nanti pabbangngi masana wajita akan dipanjangkan lehernya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada jo parai ellunna. Ya. Apa? Apa yang kosong? Kadera itu jo parai. Oh iya kan? Oh iya, berarti aku paling tasal. Tayo ngaji padai jerapae allotta matu. Inilah yang membedakan. Oh, pabbangnge. Oh, pabbanna la dero. Malampe allonna. Dimuliakan oleh Allah. Bahkan ada penafsir hadis makkada, bukan lehernya yang dipanjangkan, tapi dimuliakan tempatnya oleh Allah nanti di padang mahsyar. Mereka yang selalu azan. Makanya tawe pae. Opa. Opa. Melo maneng pi malampe allotta matu. Akkawittakki mabang. Syukur ki. Iya ko engka diparobina Puang Allah Ta'ala melalui wakilnya di dunia. Hayya 'alas shalah. Iya toje tu pabbangnge, Pak. Ko meloki mitai mega jamaahna masigita. Ternyata pengaruhnya ada juga termasukkan azan. Apalagi ko subuh. Antara meloki matinro na meloki massempajang. Tau de' gaga isinna. Hayya 'alas shalah. Makkeda to melo massempajang, "Massempajang nako melo ka matinro." Makanya ini pengaji pangkamu isitta. De' matoji na manassa tu jajiro. Tomatoa aja na juru aja. Artinya, iya ko engka mopa malolo-lolo umuru'na tasuro mabbakko subuh. Iya na malolo-lolo. Tau de' na gaga isinna, wih, kasi. Assalatu khairum minan naum. Jamaah yang dimuliakan Allah. Tau melo massidekka, Pak. Iya. Mancaji de' na massidekka makere-kere. Iya, apa je, Pak, Bang? Jadi, ko engkani parobina Puang Allah Ta'ala, maka tinggalkan aktivitas dunia kita. Bu. Bunda. Iya, kokkoki bottingnge, munna besi nadapini banni pabbangnge ko masigie, tinggalkan botting. Lolaki jolo ko tu mabbiri-biring, ko tu bolana, bale bolata, massempajangngi. Nah, jadi itu namitta sempajang. Makanya sebelum modeki Bunda Besti, majjenne memang ni. Ustaz, meloki mettu, tahangi. Jadi sebelumki mamode Bunda Besti, majjenne memang ni. Sebelum tapake bulu mata tattongkang. Biasa ni tau mina ya. Anu, anti badai. Sebelum tapake ro Bunda, majjenne memang ni. Jadi ko nadapi na wettunna sempajangnge. Ka gara-gara jenne mi itu na itu massempajang masiga. Iya, nampai majjenne memang ni. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi, jangan sampai kita celaka. Assempajang ke padi, tabe silessureng, kalau le, sempajang memang. Pak Guru memang dia itu massempajang. Iya, ko makuttuki ottutta kalolo, maha ka pamatu ko matuaki. Iya. Nah, iyaro sempajangnge wajib untuk dilaksanakan. Tajama moi je persoalan diterima atau tidak. Tania je urusan ta, urusan Puang Allah Ta'ala, tajama moi. Iya. Mau tamema je patuli melo kita terima sempajang, jama moi. Tania urusan ta. Iya. Ustaz, iya, nah itu Ustaz. Melo ki massempajang tapi depa jadi apa lah baca-bacana. Weh, tapi jangan sampai dia massempajang gara-gara baca-baca mi. Lima mi wajib pokok tu lalenna sempajang. Yang pertama adalah Allahu, tapala maneng mo kapang Allahu Akbar? Yang kedua surah Al-Fatihah. Tapala mo kapang Al-Fatihah? Yang pada tapala alhamdulillah, pasti sampai lampe lemu itu. Yang ketiga bersyahadat. Tapala maneng mo kapang syahadat? Oh. Engka mana-mana apa tanamu syahadat itu sempat kata. Yang keempat bersolat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang kelima, mabbarasalla lo atau lo kiri, sunnami. Itu, Pak. Perhatikan, Pak. Allah. De sitapa lai doa iftitah, Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira. Hanya tabaca sunnah. Langsung naki baca surah Al-Fatihah yang kedua. Waladdallin, amin. De sigaga pangumpu kullu-kullu tapala. Apa? Sunnami. Kullu-kullu. Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Ibu. Ko de tapala ero sunnami. Aja na. Langsung naki roko, baca-bacana sa sunnami. Bangkit dari roko, baca-bacana sa sunnami. Sujud ni baca-bacana sa sunnami. Te, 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 baik. Bangkit dari sujud sunnami. Tapi aja tosi massempajaki. Sunnami. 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 Maksudna baca-bacana. Sunnami. Ante saja. Sunnami. Sunnami. Ya pangka to kada, wah, gampang ladde mi tu baca-bacana sa sunnami, sunnami. Kan, salah paham. Maksudna ya ko de tabaca itu namanya. Iyaro pengertianna sunnah. Jadi, apanna ibaca yang ketiga bersyahadat, ya ko mattahiyat ni. Ya ko de tapale attahiyatul mubarakatu salawatu. Sunnah. Langsung naki masyhadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan. Iya ko pura naki masyhadat, lanjutkan bersolawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina. Melo segi paponcoki, de tapakekang Sayyidina. De namariga, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali. Melo segi sisami, Allahumma salli ala Muhammad, cocok mato. Sallallahu alaihi wasallam, cocok mato. Sallu alaihi, cocok mato. Sallu ala nabi, cocok mato. Sallu alaihi, cocok mato. Itu, eh. Engka mopa ka ponco-ponco, rasa sangka mopa. Lakutu. Muhammad, baik. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammad. Assalamualaikum. Lo kiri, sunnami. Itu deh, Pak. Jadi gampangna sempajangku makkada gara-gara baca-baca ni ade tolo massempajang, weh, rugi lompo gimana. Allahu Akbar. Al-Fatihah. Allah Ta'ala. Asyhadu anna Muhammad. Assalam. Selesai. Tajamai je. Ustaz, iya na itu Ustaz, we, desi saji kuapa le itu na, aga jadi tapalai. Nasai iya tu nangka Al-Fatihah apa de kuapa le. Oke, oke. De mariga. Iya pale ko de mopa pale tapala itu. Lo banaki mabbarajama ko masigi. Itulah istimewanya berjamaah, Pak. Bu. Itulah istimewanya berjamaah. Iya ko itarima ni sempajanna Pu Imang, itarima manenni. Tau monri. Sempajanna uranewi makkunrai. De itarima Pu Imang, tapi engka sapurane tarima sempajanna. Itarima manenni sempajanna Pu Imang uranewi sibawa makkunrai. Itu, itu, itu. De itarima Pu Imang, de to itarima uranewi. Tapi engka makkunrai tarima sempajanna. Natarima manenni Puang Allah Taala sempajanna Pu Imang uranewi sibawa makkunrai. Pu Imang de to itarimai, uranewe de to itarimai, makkunrai de to itarimai. Apa kata Rasulullah? Tette'i natarima sempajanna atanna Puang Allah Taala, nasaba najamai sibawa berjamaah. Ite, te, te. Apa? Berjamaah. Namu de gaga tau itarima sempajanna ilalang masigie pa onnaro. Tette'i natarima sempajanna atanna Puang Allah Taala. Sama dilaksanakan secara berjamaah. Inilah istimewanya berjamaah. Iya. Jadi lalu massempajang, Pak. Ustaz, iya ko massempajang, iya ko boleh leleta. Oke lah. Iya, cocok matoi. Iya. Tapi bahkan hadis yang mewajibkan kita untuk berjamaah di masjid. Jamaah di masjid. Makkunrai Ustaz sekali matoi suruh riolo. Nasaba riolo maka ega tau betta. De nama kampongnge, mapotta kampongnge. Weh, makkunrai aja muno. Aja, aja, aja. Tapi makkokkoewe masianni. Sigande-gandeni sibawa baineta, Pak. Alhamdulillah. Sira-sira malebbiku nania tama-tama. Paliwan ni potete sira. Ndi, Pak, di? Hah? Akan tadi. Ya, jadi yang pertama kata kuburan ana Baitul Wahdah, yang kedua ana Baitul Zulmah. Saya ini adalah tempat yang gelap, makanya massempajang, Pak. Supaya insya Allah iyaro kuburu'ta matu akan menjadi terang. Yang ketiga, makkedai kuburu'e, ana baitut turab. Saya ini adalah tempat yang penuh dengan tanah, atas tanah, bawah tanah, kanan tanah, kiri tanah, kata kuburan. Tidak ada tempat tidurmu. Fahmilul firas, bawa memang ni kasoro'mu naseng kuburu'e. Bawa memang ni spring bedmu sebelum engkau turun di sini, supaya engka tonroi matinro-tinro ke yawana ceniro kuburu'e. Apa kata kuburan? Bi amali soleha. Melaksanakan amal-amal soleh. Kurban itu, Pak, salah satu adalah amal soleh. Membaca Al-Quran itu amal soleh. Sholat-sholat sunnah itu, Pak, amal soleh. Makro mana mungkin? Karomo sisa. Apa? Angkaro mana mungkin? Ayo. Angkaro mana mungkin? Makkaro ki, Pak. Ustaz, purana Ustaz makkaro. Iya tu karobae tania perintah satu kali seumur hidup, tapi perintah setiap tahun. Makanya Puang Allah Ta'ala, "Inna a'tainakal kau." Makanya Puang Allah Ta'ala, ganna tu dalle oleh pada Puang Allah Ta'ala, 10 ko seddi uleng tu. Iya. 10 ki seddi uleng naleng kesempatan Puang Allah Ta'ala, sappai dalle'na Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala, dua mi kuillau, ko purana ko sappai dalle'mu, fasalli li rabbik, assampajakki, dan yang kedua wanhar, nennia akkaro. Jangan sampai oto, Pak, wedding tacicili 3,5, 4,7, 5,5, 6,7, 7,3. De' nengka dipikiriki, Pak. Iya ko jatuh tempo, kalau mangatta lo maccenne, okko makinra doi. Weh, pinrai ka jolo di. Pak Desa, weh, melo ka paja cicilan, tapi pinrai ka jolo di. Cicilan oto. Setiap bulan de' nengka dipikiriki, Pak, cicilan motoro, Pak. 1,2, bahkan ada yang 2,5. Tapi sisenna akkaroba. Akkaroba ka kajero, apa kajero? Akkaroba ka kajero. Iya ko akkarobang batena naputara otana. Padahal iya tu akkarobae, Pak, iya ko de' gaga doi weddikki lo minrang. Yang dianjurkan untuk berhutang, Pak, berkurban. Jadi ko de' siseng gaga duitta na meloki makkaroba, engka niatta melo mpajai, lo ko Pak Desa. Wah, melo ka ja makkaroba tu, tapi de'pa gaga si doi. Tapi insya Allah 2 mpuleng akan datang iku ajaki. Tapi dah. Anjurannya, Pak. Iya ko melo mokki mpajai. Nadapi gamani matu akkarobangeng silosiki minrang, pajaguru mani aleki ke Pak Desa. Kada aga melo siko minrang. Itu lagi minrang biasa de' muajai. Maksudna ada niat, Pak. Ye. Luar biasanya anjuran kurban. Aga je ro korban sesa, aga je melo ilolongeng, Ustaz. Tabe, Bu. Walikulli sya'ratin hasanah. Setiap satu lembar bulu-bulunya, silampa bulu-bulunna iya tu. Olokolo iya korban satu kebaikan. Nah, siaga jumlahna bulu-bulunna sapingnge? Janggo'na lagi de' to lerrekeng. Setiap satu helai rambut dari apa yang kita kurbankan, itu akan dihitung satu kebaikan. Liquruniha wa atlafiha, tanduk-tanduknya, kuku-kukunya akan datang nanti biyaumil qiyamah. Menjadi saksi di hadapan Allah. Makanya iya na Puang, nakkarobangeng tu biasa. Nappa ero tanru'na, anu de' gaga lagi angka'na okko lino menghadap kepada Allah, apalagi ko daging, apalagi ko otak, apalagi ko lidana. Ya baik. Coba. Coba. Akkarobaki. Jangan sampai sesekali ki, Pak. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut." Makkeda Puang Allah Ta'ala, angimpa memang, assidekka memang, akkaroba memang. Sebab nanti ketika engkau berada di alam kubur, engkau pasti akan menyesal. Muillau pasti okko iya naseng Puang Allah Ta'ala, fayaqulu rabbi, laula akhartani ila ajalin qarib, Puang. Patuoka kasi nampa mua, nampa ka melo makkaroba, nampa ka melo makkaroba, Puang, makkeda malaikae. Kare malaikae. Nampa ki melo lisu makkaroba, paude. Nampa ki melo lisu massidekka. Sabab iya to karobae, iya ko yakkarobangi to matewe, iya, tapi engka to makkutana, "Sa, de yakkarobang to matewe, sa to makkutana, ihi, de wedding yakkarobang to matewe, Pak, de wedding." De, aja, aja, aja. De nawedding yakkarobang to matewe, Pak, de nawedding. Iya wedding yakkarobang sapingnge miso bembe. Oke. Tapi taniakangngi takkarobangang, alhamdulillah. Lele lo ri pammasena tomatoatta, iniakang yakkarobangang. Bersedekah namanya. Pahala kurban itu menjadi pahala sedekah beliau. Sampai. Jadi tassidekah. Sebab nanti kita akan menyesal. Pahala pertama yang diperlihatkan Allah di alam kubur adalah appalanna sedekah. Apa nih? Weh, Puang. Kapan jempale appalanna duit sisebbu, Puang. Kapan jempale appalanna duit dua cabbu, weh, duit bonyo lalo pasi, weh, kasi da Puang. Palisu ka kasi Puang, palisu ka. Makkeda malaikae, pappisani mandanna. Ri wettummu tu, liwat to pannanna kamu, mas, liwat to nanna. Budi? Ayo. Ada to mandanna. Sudah diperlihatkan oleh Allah, nampa ni melo lisu massidekka aga pi. Makanya sebelum kita berada di alam kubur, sebelum napitangi apalah sedekah Puang Allah Ta'ala, maka bersedekahlah yang terbaik dalam kehidupan. Iya. Tapi kira-kira pa yako engka duita 100 sebbu, engka duita 50 sebbu, engka duita 20 sebbu. Takkacilla duit 2 sebbu yako kanto talalu celengangnge ko yolota, Pak. Daerah ko yolo duit siga kita pertama, Pak. 2 sebbu. Idi monri. Oh iya, 2 sebbu to. Idi, Pak. Aduh, idi. Pak Mahmud. Idi, Bang. 5.000. De apa gaga 5.000, Bang? De gaga. 100 mi, 50, 20, sibawa 2.000. Duit kiga mi tambah-tambah? 50. 2.000, Ustaz. Nasaba panna 100.000 mele pertama, mappattappa kita lisu. Padi? Budi? Iya, ko 50.000 mele pertama, pateta mappikir, weh, olo melli siki minyak 2 kilo. Iya, di. Iya, ko 20.000 makkeda pappelo, wah, iyo, lo yelliangi pelo surya sibukku. Ustaz, 23 hargana pelo surya. Tatambai mani 3.000 la sekke. Masya Allah. Ini udah coba. Engka to aca celengang. Wih, lanynya ni kasi ajena soali mengko. 2.000. Tapi to syukur ko engka 2.000. Di istiqamah ya daripada de gaga. La sekke. Syukur ki paya ko engka 2.000. Syukur ki bunda ko engka 2.000. Alhamdulillah. Iya na tu matu 2.000 pagora-gora ke ongko. Melo ka massidekka 100.000. Akkeda malaikae. De na gaga ya. Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya passadia memang ni pakkasoro. Passadia memang ni akkarobaki, sempajang sunnaki, appuasaki, ya. Appuasa sunnaki. Ya. Wettunna yaumil Arafah mappuasa sunna moki, Pak. Oh, alhamdulillah. Barang siapa yang berpuasa pada hari Arafah tanggal 9 yang lalu, Pak, tapi akan diampunkan dosanya. Yukaffiru sanatil madiyah. Ya, diampuni dosata 1 tahun yang lalu dan 1 tahun yang akan datang. Iya. Taillau ko Puang Allah Taala, kade Puang, taparampe kasi suaku, mudah-mudahan kasi pada mupi matu, kasi pegawai, kasi mappuasa, Puang. Iya, tapi Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkuaniro kapang ala siparang-arang, Bapak Ibu aja nak makkutana maka ditambahi piga tu. Yang jelas melo nappa aja. Iya. Makan jatuh di tuda-tuda. Engka ke jalangkote. Oh, paressa tu jalangkote, Bunda Besti, paressa. Oh, aja. Paressa jalangkote, ya, ko makaddo ni tu jalangkote, makko tu kaddona na bitik, makko keke. Tasekamai. Paressai. Udah tudang lagi nama batu tu bitita. Nala de cangkamu kipas, cek, na kisi makakka, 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 na sama kayak kenapa. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Intinya, tapi, Bapak Ibu, sebelum nale taru-taruna Puang Allah Ta'ala, sebelum engka malakal maut lo cabut nyawata, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, maka mari kita mempersiapkan diri kita menuju kematian. Keluarga kita yang sudah meninggal, khususnya tabe sahibul musibah almarhum Laruddinge, tabe aja kinangka tallupaiwi, tello doangangi. Nasaba dua tu natajang alena almarhum. Yang pertama adalah anaknya lah yang paling utama itu, kenre anakna. Ya. Mboy anakna. Oh ya, tabe tello doang. Setiap doanya anak di dunia, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Setiap doanya anak itu, "Eh, Puang, ada Puang yang kasih dosa, nang kasih ambo'ku, kasih Puang, luaskan kuburannya, ya Allah. Hindarkan dari siksa kuburmu, ya Allah." Maka Allah langsung kirimkan cahaya ke dalam kuburnya. Yang kedua adalah tassidekkangngi tomatoatta. Aja kinangka tallupai. Alhamdulillah, iwenni Pak Ibu, keluargana, wijanna almarhum Larudding berniat untuk bersedekah untuk kita semua malam ini. Nasaba matu ko purana ki millau doang, engkani masuk kotae. Iya, sir. Engka moga? Iya. Engkani masuk tae, aja tapandang enteng itu kotae, Pak. Setiap pura tanre tu panadae, Pak. Panada kah? Pak, tabe, Pak, itu kota mata siapa? Ya kotania jalangkote panada. Ya kotania panada cantik manis. Ya kotania cantik manis resoles. Iya, iya, lona usase, iya kotania sikaporo. Onde-onde ga atau bolu coklat ga? Di? Agara. Iya, miro. Setiap tanre tu panadae, Pak, tanre tu jalangkote, tanre tu cantik manise, iya ko moto naki matu, ko tangnga benni massempajang. Ibu, biasa mana moki moto tangnga benni? Biasa mana moki? Moto ki maga? Moto miteme? Moto ki massempajang. Tapi, Pak, ternyata itu temewe, Pak, de'na yang mana na matinro, ya lenni mau ko Puang Allah Taala itu temewe itu. Iya tu temewe alarm, nalengi Puang Allah Taala, pale. Nasa tepan te alarm. Hehehe, oto naki massempajang. Pattudakna Puang Allah Taala. De'na yang mana na matinro, Pak, iteddu. Oko Puang Allah Taala. Jadi sukkuruki iya ko meloki teme. De apa je idi. Harusna ero ko puraki teme to mala nawa jenne. Yapo je idi ko teme ki basa lalu de na tabukka matae, tasampo moi na to teme. Korban. Oleh kue laleng kamar ai, kalau mata makaramba, wih, tinro si. Ayo, sidang jamaah dimuliakan Allah. Setiap moto ki matu massempajang, Pak, maka di setiap itu pula massolo to ya pelanna lekorena alma. Massempajang subuh ki baja, Pak, ya ko engka mopi energina panadae, engka mopi energina cantik manise, maka tetap patoi appalanna lekorena. Alhamdulillah. Iya, nah, mudah. Makanya tabi biasa mapparengngerang ya, Bunda. Iya, ko meloki mattasiang. Iya, ko pura tareke-reke 50, 100 tau melo engka, iya, ko 100 tau, taki buai. 200. Untuk aga ero 100, tappa bokongi lisu bapak-bapak. Jadi, setiap nanre wijanna, setiap nanre lakkainna, atau nabbereang ko bali bolana, Maka di setiap itu pula, setiap dia berbuat baik, massolo toi appalanna lokkorena. Diniatkan atau tidak, Pak Ibu. Jadi tabe aja tataro matu ko angkat sesana dosa aja tataro. Apa yang mana? Ustaz, ya? Ya, apa Ustaz, de, nappa je mattelpon mamamu pura memang dipassadiang. Iya. Idi mi waseng iya, di. Makanya mapparengerang iya ko loki tabe Bunda Besti, iya ko loki mattasia, aja tallupai bawa kompe-kompe. Ih, monri, monri, monri. Tabawai lisu. Alengi bali bola. Tanda di passidekana almarhum La Rodi. Terima kasih banyak. Setiap dia makan, tassolo tu yang paling ada kurang almarhum. Alhamdulillah. Jaji aja kinang kata taruh dosa matua. Anak-anak, almarhum. Ayo. Ya tu namelo inanre anakta. Ya, agar-agar siddi na terus. Buku kemana yang ustaz ya, mana? Kameramen ya leto. Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan insyaallah tudang-tudang taiwan ni Pak Ibu, mancaji tudang-tudang apa warakka Allah Ta'ala. Engka ki hadir millau doang alena almarhum La Rodi, tannapodo maneng kasi lolongang engka dampung sininna dosa-dosana ko Puang Allah Ta'ala, amin. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhu almarhum La Rodi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر له، اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه يا الله. Puang, tadampengi kasi sininna dosa-dosana almarhum La Rodi, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosana biccu memang kotoparo maraja, Puang. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. Puang, siare-are tu wija-wija salai almarhum La Rodi, ya Allah. Tabimbing wija-wijanna ana' eppona, Puang. Tapancaji wija-wijanna ana' eppona. Wija-wija yang soleh dan soleha, ya Allah. Wija-wija tuli millau doangengngi dua pajajianna, ya Allah. Wija-wija tuli massidekkangngi indo ambo'na, ya Allah. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا. وصلى الله على محمد. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Iya, Pak. Akhir dawana, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.